Bertemu lagi kita di dalam Nazilin Unity. Terima kasih karena terus kekal bersama dengan saya. Pagi ini kita masih lagi bercakap tentang politik yang ada di Sabah. Terima kasih karena kamu tekan butang subscribe. Bukan juga mahal baik itu tekan percuma. Pagi ini kita mau cerita tentang satu soalan yang saya dapat daripada kedai makan tadi. Terima kasih karena terus setia bersama saya. Saya sebenarnya dari main basikal tadi, masa saya minum-minum kopi, tiba-tiba ada orang tanya saya, Nazilin, apa yang kamu cakap semalam tentang katak lompat itu tidak adil. Sebab yang kita hentam ketak yang lompat hari ini atau kemarin. Kenapa tidak cakap tentang katak yang lompat pada Pru 14 lalu? Dia cakap begitu. Jadi ramai orang lontarkan persoalan itu kepada saya. Mereka katakan tidak adil Nazilin Unity menghakimi katak yang ada melompat hari ini, kali ini, dan tidak hakimi katak yang lompat pada waktu Pru 14. Ya, mengikut sejarah politik Sabah, pada Pru 14 yang lalu, sebenarnya di dalam parti warisan pun ada katak melompat daripada AMNO ataupun daripada Barisan Nasional, daripada Pakatan Kem Musa Aman melompat pergi ke warisan. Saya rasa kamu masih ingat tentang kejadian itu pada tahun 2018, kalau saya tidak silap 2018. Iya betul, 2018. Sebenarnya saya sudah baca tentang berita ini, tentang kronologi ini. Saya sudah kaji satu malam semalam. Jangan cakap saya tidak buat kerja rumah. Saya buat kerja rumah juga. Saya telah membaca kronologinya pada tahun 2018, di mana pada waktu itu sebenarnya Musa Aman, kamu masih ingat, telah angkat sumpah. Tetapi karena beberapa orang ahli adun Sabah, ahli undangan Dewan Undangan Negeri, telah melompat daripada Kem Musa Aman, lompat kepada Kem Safi Afdal. Jadi mereka tanya, Nazilin kenapa tidak ulas tentang katak 2018? Kenapa hanya cakap tentang katak 2020? Katak 2020 itu lebih maju. Dia lebih advance. Dia punya lompatan lebih hebat. Cakarnya lebih mantap. Bukan itu jawaban dia lah sebenarnya. Begini, mengikut pendapat saya, kenapa kita tidak cakap tentang 2014? Sebab kejadian pada waktu itu berbeza. Pada 2014 keadaannya berbeza pada 2020. Karena 2014 menurut seorang pembaca, seorang penonton dalam channel saya, ini bukan pendapat saya tapi menurut seorang penonton dalam channel saya, dia berikan pendapat begini. Dia bilang 2018 itu case-nya berbeza. Karena waktu itu bukan seperti sekarang. Tapi pada pendapat saya lebih kurang sejalan itu kan, sama-sama tumbang menumbang. So hari ini supaya lebih kelihatan adil, kita cakap begini sajalah. Semua yang tukang katak-katak itu, semua yang katak-katak itu memang cilaka. Begitulah itu. Jahat kayak ngok cakap hari ini ya. ada kasar sedikit lah, tapi memang begitulah mulut kita kan. Kalau kau cakap aku yang kasar, bohong kau. Sebab waktu kita undi, kita memang terfikir itulah undian kita. Yang kau lompat itu memang celaka. Begitulah, lebih kurang lah itu. Jangan kamu marah pula. Tidak payahlah marah kan. Oke, begini. Siapapun, bilapun peristiwa katak melompat itu semua adalah perbuatan tidak bermoral, tidak bermaruah. Pada pendapat Nazilin Unity, ini pendapat pribadi saya, perbuatan 2018-2020 sama saja. Atau dengan perumpamaan lain, dengan kata yang lain, peribahasa yang lain, walaupun kata itu warna hijau, walaupun kata itu warna hitam, walaupun kata itu warna coklat, walaupun kata itu warna biru, walaupun apapun kata itu, dia tetap namanya katak. Tidak pernah katak jadi anjing. Betulkah? Tidak pernah katak jadi monyet. Tidak pernah juga katak tiba-tiba jadi bongkok. Bongkok itu katak lah. Tetap dia katak. So, apa yang kita mau cakap pagi ini adalah, tapi sebelum itu, jangan lupa tinggalkan komen Anda tentang video ini. Kalau kamu sependapat dengan saya, tolong beritahu. Iya bilang. Kalau tidak pun tidak apa. Kita berhujah di sini. Sebab pada pendapat saya, memang semua katak sama-sama katak-katak tetap katak. Cuma bezanya ada satu katak yang katak di bawah tempurung. Siapa itu? Tidak tahulah. So, kita mau cakap di sinilah. Di akhir daripada video ini, kita mau cadangkan kepada kerajaan. Banyak kali saja sudah Nazilin Unity cadangkan ini. Kalau kamu setuju, tekan butang 1. Kalau tidak setuju, tekan butang 2. Oke, boleh. Begini, kita cadangkan dua perkara. Perkara yang pertama, siapa-siapa yang kita mau gubal. Kita mau kerajaan gubal satu akta baru untuk akta lompat katak ini.
Kalau kerajaan tidak mau gubal, bermaksud ada lagi case yang akan melompat. Maksudnya begini, siapa-siapa yang tidak setuju, dia akan berniat mau lagi ada lompat. Atau takut nanti tidak boleh lompat. Betul itu pendapat saya. Jadi gubal satu akta yang mana ahli Dewan Undangan Negeri ataupun ahli parlimen tidak dibenarkan lompat kata. Kalau bilang itu tidak demokrasi, boleh. Yang kedua, gubal satu undang-undang atau akta boleh lompat parti dengan syarat bila dia lompat, kosongkan kerusinya. Sama ada itu adalah parlimen, sama ada itu adalah Dewan Undangan Negeri, dia perlu kosongkan dan otomatis buat pilihan raya kecil untuk kerusi beliau. Baru adil. Kan? Adil lah sebab kita dapat memilih. Kalau betul dia lompat itu masih disokong, dia boleh menang, apa yang mau takut? Kalau dia takut, maksudnya dia tidak yakin untuk menang pada pilihan raya kecil yang dia tinggalkan kerusinya itu. Itu pendapat saya. Macam mana para penonton, kamu setuju atau tidak? Sebab kalau ini tidak diambil tindakan segera, kalau undang-undang akta yang baru tidak digubal secara segera, bermaksud peristiwa lompat parti, peristiwa kerajaan rapuh ini berlaku sampai bila-bila sehingga ke cucu saya, sehingga ke anak saya, ke cucu saya, ke cicit saya, ke caca. Samalah. Semua orang akan mengalami, pasti. Iya. Sebab selagi ada duit, selagi itulah lompat kata akan berlaku sampai bila-bila. Dengan kata yang lain, money is king, king is money. Money is king tetap akan berlangsung sampai bila-bila. So, tinggalkan komen kamu di ruangan ini. Apakah kamu setuju dengan apa yang saya cakap? Ataupun kamu ada cadangan lain? Kalau kamu ada cadangan lain, tolong cadangkan apakah yang perlu kita lakukan untuk menangani case lompat katak yang berlaku di tempat kamu. Kalau di tempat kami, memang guring sajalah yang lompat katak itu, bah. Iya betul. So, saya ulang balik soalan awal kita tadi. Orang tanya, kenapa lompat katak 2020 saja yang kita hakimi, 2018 tidak hakimi. Pagi ini, supaya adil, kita hakimi dua-dua. 2018 pun katak, 2020 pun katak, sama-sama katak perlu digoreng. Bezanya hari ini dua-dua tetap sama, tiada beza. Dua-dua katak yang tetap katak. Macam yang saya cakap tadi, belum pernah katak tiba-tiba dia jadi kucing. Belum pernah katak tiba-tiba dia jadi beruang. Dia tetap katak. Tahun bila pun dia lahir, tahun bila pun berlaku, itu tetap katak. So untuk kamu semua yang telah berada di channel saya sampai akhir minit-minit yang terakhir ini, saya mau bagi tahu kamu, hari ini ada isu yang paling panas yang saya mau sampaikan kepada kamu semua. Ikuti terus saya di channel ini, ada rahasia besar yang saya akan beritahu kamu semua. Sumber-sumber dalam artikel-artikel portal kita akan kupas semua, kita akan selongkar semua. Pasti kamu suka isu pada petang ini. Nanti ikuti saya terus. Jangan lupa tekan butang subscribe, like, dan share. Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama, cintai Malaysiaku. Kita jumpa lagi. Bye-bye.